Pili. Ila. Sa imong pangalan? Atina Durog. Atong complete. Sa imong tinod pangalan? Atina Durog. Dorog. Ah, Kinsay pangalan sa imong papa? Papa Joel. Sa imong mama? Mama Jalen. Imong kuya? Kuya Gigi. Kinsa man imong uyab? Si Mama Jalen. Kinsa may uyab ni Mama Charlene? Ngita siya Papa og lain Papa Joel. Ngita siya Papa Joel lain? Nga naman? Daw ko yung love niya. Ha? Daw ko love niya. So, kinsa may love sa imong mama balin? Papa Joel kay love niya. Kinsa iyang love? Mama Jalen. Si Papa Joel, kinsay love ni Papa Joel? Ako. Kinsa pa? Ako. Ikaw tanan? Oh. Si Mama Charlene, kinsa iyang love? Papa Joel.